Lai basimpan foto abang yang awak depo tang, Dek? Lai duo buah basimpannyo. Ba tu? Tapi banyak baambiak foto mah. Iyo, banyak. Awak tu tampek nan kalam patang bafoto. Tambah lo bang kalam tu, ma nak nampaknyo. Colek. Kau ulang salek deh. Ah, ulang lek. Selamat siang, Bang. Selamat datang di Resto Mi Kalsum ya, Bang, ya. Iyo, iyo, Mas. Menu makanannyo, ado minum, ado jus, ado yang angek-angek, ado yang dingin. Kini ado yang spesialnyo, Bang. Ah, tu. Jariang lado tarasi, Bang. Eh, taragak dek. Jariang lado tarasi. Iyo, Bang. Parang bao nangok ade bang mah. Yo, Bang, kalau lah siap beko panggia sajo, Bang, yo. Iyo, iyo, Mas. Misi dulu, Bang. Iyo, pai lah, Mas. Misi, Bang. Selamat datang di Resto Mi Kalsum ya, Bang, ya. Ya. Di siko ado menunyo, Bang. Mau masan a, Bang? Nah, dialah. Nak caliak lu ya, Bang. Nah, ado spesialnyo kini, Bang. Ado. Cukbih pakai bakwan. Di rumah awak itu yo samba nak cukbih ya. Lamak, Bang. Lamak. Iko dari Spanyol, Bang. Ya, Bang, beko kalau lah sudah, Bang, imbau sajo deh. Deh, deh. Bang, misi, Bang. Tinggi lah urang leh. Nelayan. Pelayan, Bang. Oh, pelayan. Ya, Bang. Pasan menu di siko yang paliang maha-maha. Paliang maha? Sapasang-sapasang. Jadi, Bang. Flower. Pasan sado situ, sayang. Oh, jadi, Bang, aman tu. Flower tu bungo nah, Bang. Oh, bungo? Iyo, Bang. Ado, eh? Ado, banyak ajo, Bang. Antaan ka rumah duo oto, yo. Duo oto, yo, Bang? Iyo, duo oto. Duo oto. Antaan ka rumah. Ateh namo sia, Bang? Abang Anggai Juragan Karah-Karah. Oh, juragan, Bang. Pakai juragan, gadang-gadang juragannyo, Bang. Iyo, Kak. Karah. Jadi menu kasadonyo, Bang, yo? Yo. Yo, Bang. Yuk. Bara nyo pasan jus? Lapan, Bang. Kan baduo, eh. Bek, sorang je ni, Bang. Bang, abang pesan. Apa pesan ni? Makanan yang sasado sen biak di, Bang. Dari ateh sampai bawah ko, Bang, ah. Kasado, Kak? Iyo. Tu minumannyo yang kopi-kopi sasadonyo, Bang. Ah, jadi, Kak. Kalau ko beko agak sajam yo, Bang. Baru? Jus lai capek bek, Bang. Kalau makanan yo lah sado banyak, Bang. Kali ado sado makanan di siko ko? Lai, Bang, 12 buah macamnyo, Bang. Yang baliak ko ado lo kan? Ado, Bang. Pasan baliak ko ciek, baliak ko ciek ah. Ah, jadi, Bang. Ko makanan ko, jalan lintas Solok Padang ko makanan ko? Ko alamek siko, Bang. Oh, alamek, Bang. Iyo, Bang. Cubo makanan awak pasan lagi ni nah. Dari ateh sampai ka bawah dibungkuih beko kalau misalkan dah habis. Jadi, Kak. Wah. Bang, ka WC sabanta dulu, Cak. Ni. Jan lamo-lamo ndak, Bang? Eh, maaf, Kak. Iyo, ndak baa doh, Kak. Sadang nunggu pacar Kakak, Kak? Pacar Kak yang tadi tu, tuh? Iyo, pacar awak. Lah bara lamo lo Kak samo pacar Kak tadi tu, tuh? Baru 12 jam yang lalu. 12 jam? Picayo Kak dibalian banyak-banyak makanan kayak tadi tu? Picayo lah. Picayo? Itu mantan awak mah, Kak. Inyo pilik bana. Eh, lai tahu Kak ndak? Yang pacar Kak tu, tu mantan awak lo tu mah, samonyo. Mantan akak yang tadi tu, tu? Ih, mah, Kak, awak se mah pai jalan samo cowok akak tadi tu mah, cuman modal aia JJ samo kuaci se nyo, Kak. Eh, tahu Kak ndak? Pas awak jalan samo cowok akak tu mah, ha, makan angin se awaknyo. Makan angin. Anggulum. Tu picayo Kak, ka nyo balian wak sadonyo kayak tadi tu? Picayo-picayo se nyo, Kak. Atau ndak beko awak caliak, Kak? Tadi wak buktikan. Eh, Neng, makasih, Neng. Iyo. Jual. Ni. Yup. Apo pasanan awak tadi lah babuek duit ni? Alah. Hah? Itu sabananyo ciek tu ni. Ciek ah. Baca rolek. Agiah se ka urang beko deh ni. Ciek ni. Ya, agiah se ka urang beko deh ni. Bi, Bi, cancel menu nak urang tadi, Bi. Hah? Deh, nyo lah taracik sadonyo ni. Bialah, kencing inyo leteh. Iyo, sabanta Bang ka WC yo. Di bawah antri dia. Antri. Lamo Bang ka WC lai ko. WC panuah. Saranang tu. Abang, abang, bang juragan. Tadi abang masan kasado nak. Jadi abang masan ciek-ciek nyo. Jadi baa caro lai ko? Hah? Lah tabuen dek awak sado tu ah. Kan, kan iyo kan, pilik. Kita putus. Hai. Buat sahabat Batele Plus, Solok dan sekitarnya, yuk mampir di Resto dan Flower Umi Kalsum. Menyediakan beraneka ragam makanan dan minuman dan bunga, bunga berbagai macam jenis. Pokoknya di sini asik, ya. Salam saudara Batele Plus. Dadah. Ko baa kalian duo ka? Ko lah baracik sadonyo. Pasan cieknyo. Hah? Hah? Ciek tadi. Takana.